ni Bombo Rudolph Madera. Bombo Rudolph, please come in with your report. Yes, sa naimbag nga bigat, Bombo Rimod, natilo iti may salesman of essentials good, gapo iti may pagarup panagusar, iti maatap asabu, iti may sa pribado nga pag-check-check-inan, iti barangay San Vicente, Ciudad, iti San Fernando, La Union, no sa duket natakwatan, dito suspect, gapo iti panakasengkat, ti bypass operation, iti kalman malem oras de las 12:30 imedya. Gapo iti panakakumag dito suspect sa mga saong garudan iti kaso babaan iti panaglabsing ti violation for Republic Act 9165 nabigbig ti managan Lester Aldrin Milo Perez agtawan ti 40 anyos awanan asawa ken agdamagarod as salesman of essential good ken residente daytoy iti barangay Tabuk San Juan La Union ken sigod garoden nga suspect identified kabitan iti panagusar na garod nang nangruna iti may pagpawil nga illegal a droga. Agos na garod nga natandaran dagiti nagduma kaming nga dagiti nagduma lead unit nga dadalwan ti City of San Fernando Police Station nang nangruna iti agdamagarod nga Chief of Police ti City of San Fernando Police Station niya Police Lieutenant Colonel Fernando Acain Jr. ken karaman pay kadagiti duma kabinulig da iti Regional Drug Enforcement Unit 1 La Union Provincial Drug Enforcement Unit 1 PSC Regional Mobile Force Battalion 1 ken kastamotan iti First Provincial Mobile Force Company La Union Police Provincial Office ken karaman pay kadagiti maray ti bypass operation particular iti La Union Maritime Police Station nga dadalwan ti Barangay Station Chief of Police Captain Romnick Bornawi. Gapo iti pan nakatilo daytoy suspect at dagos na garod ang recovery dagiti kaming ti kapulisan dagiti City of San Fernando Police Station nang nangruna iti may sa pida heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance yung mapapati asyabu nagdagsan iti 0.3 gramo nga gatad iti 2,040 pesos karaman pa iti naalam manipot ti suspect ti may sa pidaso nga 1,000 peso bill nga daan ti serial number iti DL617127 ken karaman pa itinaala kanya na ti may sa pidaso nga blue perfume pouch nga naglaon iti tanlupay a pidaso nga heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance sa mapati wenno may pagarup at siya bungag dagsan ti 0.5 gramo nga valor ti 3,400 pesos ken karaman pa iti may sa a gramo nga gatad iti 6,800 pesos. No sa nakat na alapay garod ti may sa glass tube ken ballpen tube nga isu iti ususaran na kabetan iti parang susop na iti papapati asyabuwa. Karaman pay itinaala kanya na ti may sa pidaso nga belt bag ngagmaras ti nangisit ken pakarmanan pay iti adua a mobile phone ken kasamutan iti may sa pidaso nga motorcycle nga daan ti plate number nga 951 AXP. Kabitan dagitoy nga proof of evidence sa Bombo Rimon ket naalada manipot kanya na no sa nakat dagos karod nga elektrong manipot iti kustodiya iti City of San Fernando Police Station na. Kalpasan garod ang recovery ken nakumpiskar dagiti proof of evidence sa Bombo Rimon no sa nakat dagos lamot nga impresenta dagiti naalad ang ebidensya neso nakat may sa pusher when user tinaso ang illegal a droga no sa nakat dagos na garod nga matangan dagiti nagserbi nga witness ani Department of Justice Representative ani John Andrew Flores ken may sa media representative ken karaman mutan iti agda mga barangay kagawad ani kagawad Mario Pimentel Jubinal manipod iti barangay San Vicente City of San Fernando La Union. Kabitan na Bombo Rimon iti daytoy suspect at dagos garod nga naiturong manipod iti City Health Office sa Nigastaket Lumanan iti nasa o medical legal examination nga may agdama Bombo Rimon daytoy suspect kat matamtamangan manipod iti kustodiya iti City of San Fernando Police Station para iti proper disposition ken temporaryo apan nakawaya-waya daytoy. Itaba lang tinak may dano na Bombo Rimon manipot pa lang dito sa City of San Fernando Police Station para iti Bombo Hanay Big Time Bombo Rudolph Madera para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo Rudolph? Yes, sa Bombo Rimon. Ada lang iti i-clarify tada ito'y natiliw nga drug suspect na waya-wayaan mutlaan kalpasan ti pan nakatiliw na? So far, Bombo Raymond, dayta iti maysa kadagiti kikitaan pa niya iti kapulisan tagapuanan ket adu gamin dagiti nakita dagarod nga shabu Bombo Raymond. So may particular niya iti short pan garod nga inusar na ket adangar ti shabu nga nakita da iti bulsana malaksit pa dayta Bombo Raymond adapay iti nakita da pa garod nga shabu manipod ijay belt bag na Bombo Raymond ken kastamot niya iti uneg iti pouch na ito. So dayta iti maysa kadagiti kikitaan pa niya iti kapulisan tapno tigas takit kitanda no kan iti panakawaya-waya na dito wenno agtalanadlatan ito nag iti kulungan na Bombo Rimon. Okay, Bombo Rudolph, thank you very much iti dayta report. Drug suspect mga kabombo manipod barangay Tabok alika ka barangay sa dayto barangay Tabok San Juan dayto nakimega nya nga drug personality. Ali ket mapamutin iti oras sa mga kabombo
pagyaman kadag iti amin nga nagbuyak ken nagdingeg iti daytoy a programa Bombohanay Big Time itatangal daw iti Martes nga